Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor olabilir ama gerçek şu. İnsanlık kendi neslini devam ettirme kapasitesini yavaş yavaş kaybediyor. Doğurganlık oranları şu hızla düşmeye devam ederse insanlık 100 yıl içinde nesli tükenmekte olan türler seviyesine gelebilir. Evet, yok olmaktan bahsediyoruz. Peki biz nasıl bu hale geldik? Bu doğal bir süreç mi yoksa kapitalizmin, teknolojinin ve modern yaşamın tuhaf bir yan etkisi mi? Belki de daha karanlık senaryoların farkında olmadan bir parçası haline gelmişizdir. Selam, merhabalar. Tarih tekerrürden ibaret. Asla değişmez. Bu yüzden şu anımızı anlamak için daha önce yaşanmış olan senaryoları ve o senaryoların nasıl bittiğini bilmemiz gerekir. Roma İmparatorluğu deyince aklımıza ilk gelen şey ihtişam. Sınırsız zenginlik, gelişmiş yollar, mimari harikalar, hukuk sistemleri ve elbette ki o efsanevi lejyonlar. Ancak bu devasa imparatorluk tarih kitaplarında yalnızca ihtişamıyla değil, bir o kadar da dramatik olan çöküşüyle de yer alıyor. Ama Roma'nın çöküşünü sadece barbar istilalarına, siyasi karmaşaya ya da su kemerlerinin kurumasına bağlarsak büyük resmi kaçırırız. Asıl mesele daha derinde, daha sessiz bir şekilde gelişti. Nüfus yapısında ve sosyal dokuda yaşanan büyük bir kırılma. Roma milattan sonra 2. yüzyılda yani 5 iyi imparator döneminde zirvedeydi. O dönemde yaklaşık 50-60 milyonluk bir nüfusa sahipti. Bu, antik dünyanın en kalabalık ve düzenli imparatorluğuydu. Ama bu nüfusun neredeyse yarısından fazlası köleler, köylüler ve taşradaki düşük üretkenliğe sahip halktı. Şehirlerde yaşayan, imparatorluğun sistemini döndüren eğitimli ve üretken nüfus aslında çok daha azdı. Gel zaman git zaman buraları konumuzla alakalı olmadığı için hızlıca geçiyorum. Roma'da eğitim sistemi çöktü. Tarım üretimi düştü. Salgınlardan dolayı yaşanan ölümler vergi yükünü artırdı. Tabii halktan bir haber olan imparatorlar ve soylular gününü gün ederken vergiyi ödeyecek orta sınıfın kalmadığının farkında değildiler. Genç ve üretken nüfus kırsaldan koptu. Şehirler giderek tüketen ama üretmeyen yapılara dönüştü. Anlattıkça işler daha da garip bir hale geliyor değil mi? Hayır ama. Günümüz Türkiye'sinden bahsetmiyorum. Zamanın Roma İmparatorluğu'ndan bahsediyorum. İşte bu sebeple konuya tarih tekerrürden ibaret diyerek başladım. Ardından ne oldu? Doğum oranlarında düşüş başladı. Roma'nın üst sınıflarında çocuk sahibi olma isteği giderek azaldı. Miras paylaşımı, sosyal yaşamın zorluğu ve kadınların doğum yapmaktan kaçınması gibi nedenlerle aristokrasi arasında doğurganlık azaldı. Bu tam olarak bugünkü böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyorum söylemiyle benzer bir bilinç düzeyini işaret ediyor. Bunu takiben göçmenlere bağımlılık arttı. Yerli nüfus yaşlanıyor, asker ve iş gücü açığı büyüyordu. Roma bu boşluğu dışarıdan gelen barbar halklarla doldurmaya başladı. Bu halklar zamanla Roma'ya entegre edilemedi çünkü sistem artık onları içselleştirecek kadar esnek değildi. Bu da tıpkı günümüzde Avrupa ülkelerinin göçmen politikalarına bağımlı hale gelmesi gibi değil mi? Bu göçlerle gelen insanlardan sizin imparatorluğunuz için canla başla savaşmalarını beklemek ne kadar mantıklı olurdu ki? İşte bu sebeple asker bulamama krizi başladı. Nüfus azaldıkça orduya insan kaynağı da azaldı. Roma vatandaşları savaşmak istemiyordu çünkü sistem çoktan yozlaşmıştı. Lejyonlar artık paralı askerlerden ya da barbar kökenli gençlerden oluşuyordu. Yani Macron'un geçenlerde yaptığı azalan nüfus ordumuzu etkiliyor açıklaması ne kadar canice olsa da tarihsel bir gerçekliğe dayanıyor. Roma İmparatorluğu büyük bir savaşla değil, sessiz bir şekilde çöktü. İçten içe zayıfladı. Genç nüfusun kaybı, üreme içgüdüsünün toplumsal olarak baskılanması, yönetim sisteminin buna adapte olamaması derken çarklar yavaş yavaş durdu. İşte eğer tarih döngülerden ibaretse şu an dünya Roma'nın son yüzyıllarında. Ve bu döngüyü değiştirmek istiyorsak önce bu sessiz krizi fark etmemiz gerek. Belki de artık daha çok çocuk yapmak değil, daha iyi, daha umutlu bir dünya yaratabilmek için çocuklara yaşanabilir bir sistem sunmamız gerekiyor. Çünkü bugünkü dünyanın da benzer bir eşikte olduğunu görüyoruz. Birçok ülke nüfus yenilenme eşiği kabul edilen 2.1'in çok altında. Gelişmiş ülkelerde bu oran 1.6 ve daha da altına düşmüş durumda. Güney Kore'de ise 0.7.
Hem de onca maddi teşviğe rağmen. Demek ki sadece bu yeterli değil. Şu anki verilere göre dünya nüfusu ilk defa gelecek yüzyılda gerilemeye başlayacak. 2060'larda, 70'lerde dünya nüfusu zirveye ulaştıktan sonra dramatik bir düşüş söz konusu. Ama bu zirveyi de iyi okumak lazım. Çünkü gelişmiş ülkelerin nüfusu yarı yarıya inerken gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülkelerin nüfusunda bir artış söz konusu. Bu da küresel dengesizliğe yol açacak. Yani sadece azalmak değil, eşitsiz şekilde dağılmak daha büyük bir problem. Bir bakış açısına göre belki de dünyaya yarardan çok zararı dokunacak insanların sayısı nitelikli görülen bireylerden çok daha fazla olacak. Peki biz neden doğurmuyoruz? Neden çocuk sahibi olmak istemiyoruz? Ve sistem bunu çözmek için ne yapıyor ya da ne yapmıyor? Evet, herkesin bildiği gibi üremek içgüdüsel bir şey. Fakat çiftleşme davranışı üremeden bağımsız hale geldi. Bunun için üreme içgüdüsü de bizim çocuk yapmamız için yeterince ittirici bir güç değil. Çünkü bazılarına göre dünyanın geleceği için devrim niteliği taşıyan doğum kontrol yöntemleri sayesinde içgüdümüzü bastırmak için illa ürememize ihtiyaç yok. Çocuk sahibi olmanın, kendi kimliğini inşa etmenin önünde bir engel olarak algılayan bireylere de bu yöntemler ilaç gibi geldi. Çünkü çocuk, bireyin özgürlük alanını daraltan, öngörülemeyen bir bağlılık olarak nitelendiriliyor. İşte bundandır ki Elon Musk'ın düşük doğum oranlarından kaynaklanan nüfus çöküşü küresel ısınmadan çok daha büyük bir medeniyet riskidir. Bu sözleri bir yere not edin. Demesi sürpriz değil. Artık çocuk yapmak kişisel bir tercih değil, sistemsel bir yük gibi algılanıyor. Kapitalist düzende çocuk sahibi olmak ekonomik intihar gibi. Bakınca kapitalist sistem sanki özgürlük naraları atıyor gibi, değil mi? Değil aslında. Söylediği şeyler üret, tüket, yaşlan ve çekilden ibaret. Bir çocuk, kirada zor geçinip gelecekleri için kaygılanmak zorunda kalan insanlar açısından büyük lüks. Ama bu sadece bireysel bir tercih mi yoksa sistematik bir yönlendirme mi? Türkiye özelinde baktığımızda nüfusumuzun %70'i hala çalışma çağında. Bu bizim için çok büyük bir fırsat. Yani büyük bir potansiyelimiz varmış gibi görünüyor. Ama bir sorun var. Bu potansiyelin ne yapacağımızı bilmiyoruz. Türkiye tam işi gücü bırakıp gelişelim diyeceğin noktada hem eğitim sistemi paçavraya çevrildi hem de kendini geliştirmiş, ülkeye fayda sağlayabilecek insanlara giderlerse gitsinler dendi. Hal böyleyken ne olacak? Tek bir adam mı ülkemize level atlatacak? Y ve Z kuşağı böyle bir sistemle duygusal bir bağ kurup çocuk yapma gibi güven içeren bir karar verebilir mi? Hiç sanmıyorum. Türkiye gibi 15-24 yaş arası genç nüfusun oranı 15,2 olan bir ülkenin kırmızı alarm vermesi lazım. Ama ne oldu? Bu siyasal bir söylem haline geldi. Bu ülkede bir şey siyasallaşırsa ona karşı sev ya da nefret et ilişkisi oluyor. Bazıları evet efendim, sepet efendim, hemen doğuruyorum efendim derken geri kalanlar ne pahasına olursa olsun asla diyorlar. Biz böyleyiz. Ve biyolojik bir şeyin siyasal bir söyleme dönüşmesi Türkiye nüfusu açısından yadsınamaz şekilde olumsuz sonuçlar doğurdu. Eğer bir ülkede popülasyon davranışı Türkiye'deki kadar sapıyorsa, saptıranların başını ellerinin arasına alıp bir düşünmesi gerekir. Bunun yanında dünyada da kimse böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyorum cümlesine karşı çıkamıyor. Savaşlar, iklim krizi, ekonomi, işsizlik, geleceğe dair umut taşımak artık çocuk hayali kurmak kadar masum değil. Ve bu umut kaybı zincirleme şekilde doğurganlığı düşürüyor. Birey yalnız hissediyor. Toplumdan kopuk yaşıyor. Kariyer yarışı içindeyken hayatı erteledikçe ergenliğini uzatıyor. Önceki nesiller genç kuşakları hep bu düşüncelerinden dolayı yargılar. Bizim zamanımızda böyle miydi? Doğurmak, çocuk sahibi olmak, neslin devamını sağlamak, aile olmak için bir zorunluluktu. Sizin de sorumluluk almamak için kaçmayacağınız şey yok. Evet, onların zamanında böyle değildi. Kalabalık aileler sevilir. Çocuklar evin neşesi. Özellikle de geleceği olarak görülürdü. Çünkü çocuk ailenin iş gücüydü. Tarlayı sürüp hayvanları besler. Elden ayaktan düşen anne babasına elinden gelen en iyi şekilde bakardı. Bireysel yaşayan toplumlarda şu an bunu söyleyemesek de Türkiye gibi tam anlamıyla bireyselliği kabul etmeyip biraz da olsa toplumsal yaşayan toplumlarda genellikle anne babaya bakmak çocuklar için hala bir sorumluluktur. Ve çocuklar da genellikle bu bilinçtedirler. Fakat ya tarlayı sürüp hayvan besleme meselesi? İşte bu aynı Roma İmparatorluğundaki gibi. İnsanlar aynı oradaki gibi kalabalıklara hücum etti.
Yani çoğu kırsalı bırakıp ışıltılı şehir hayatına göç etti. Bu postmodern şehir hayatında da bilin bakalım ne yok. Hayır, tarla hayvan filan değil. Çocuklara uygun bir yapılanma. Dünyaya baktığımızda şehirlerin artık çocuklara uygun dizayn edilmediğini görüyoruz. Evler, mahalleler, restoranlar, kafeler, eğlence yerleri, hatta parklar bile artık çocuklara uygun değil. Çünkü kapitalizm süreci değil. Şu an düşünür. Ve şu anda en çok para yalnızca yetişkinlerden kazanılır. İşte bu sebeple gençler sorumluluk almak istemiyor. Çünkü modern dünyada çocuğa uygun bir ortam oluşturmak önceki nesillerin yaptığına kıyasla çok daha zor görünüyor. Şehirlere göç edip bu gerçekleri fark eden gençler de çocuk yapmak yerine kendileri için bir yaşam mücadelesi vermeyi tercih ettiler. Her biri nitelikli eleman olabilmek için üniversite okuyup çeşitli eğitimler aldı. Çocuk yapmayı bir kenara bırakın, bazen kendilerine ayırabilecek bir saatleri bile olmayan insanlar şunu kabullenmişlerdi. Evet, kapitalizm çarkının yalnızca küçücük bir dişi olabilirim ama en azından en parlaklarından bir tanesi olmalıyım. Ve bu da bambaşka bir kriz ortaya çıkardı. İşçi sınıfı. Artık ülkeler belki de düzenin en önemli yapı taşı olan işçi sınıfına ulaşmakta zorluk yaşıyor. Market çalışanları, çöpçüler, fabrika işçileri, Almanya, İtalya ve Fransa göçmen iş gücüyle sistemi döndürmeye çalışıyor. Ama orada da entegrasyon sorunları ortaya çıkıyor. Görünen o ki Amerika Birleşik Devletleri bu konuda Avrupa'dan çok daha iyi bir sınav veriyor. Tabii Trump'tan önce diye bir parantez açmak gerekir. Çünkü bu konuda daha esnek ya da esnekti. Göçmen kabul ediyor, onları işe yerleştiriyor, yaşam kalitesini belli bir seviyede tutuyor. Bu yüzden Avrupa'ya göre daha avantajlı bir noktada. Yani belki de çözüm iç üretim değil, dışa açıklık olabilir. Ama bu da söylediğim gibi entegrasyon problemi ya da başka problemler de doğurabilir. Peki Beyza'cığım, oradan tutuyoruz elimizde kalıyor, buradan tutuyoruz elimizde kalıyor. Yok mudur bunun bir çözümü? Evet, maddi teşvik aslında ilk etapta düşününce çok yeterliymiş gibi değil mi? Ama başta söylediğimiz gibi Güney Kore'de onca maddi teşviğe rağmen doğum oranları hızla düşmeye devam ediyor. Keza Tayvan'da doğum oranlarını arttırmak için vatandaşlarına 6 aylık doğum izni, vergi indirimi, maddi destekler, yeni kreşler, bir sürü imkan sağlamaya çalışıyor. Ama bunun da bir işe yaramadığını görüyoruz. Çünkü sorun sadece ekonomik değil, politik. Eğer sistemin kendisi çocuk yaşamına uygun değilse doğurganlığı teşvik eden politikalar sadece günü kurtarır, geleceği değil. Çocuklara alan açamayan bir toplumda kimse anne baba olmak istemez. Singapur bunu fark etmiş olacak ki genç nüfusun yanı sıra iş hayatında olan yetişkinler için de politikalar geliştirmeye başladı. Çalışanlarına kariyerleri boyunca çeşitli eğitimler vererek emeklilik sonrası çalışmaya teşvik ediyor. Emeklilik yaşını yükselterek yaşanabilecek sağlık sorunlarına karşı ülkedeki doktor nüfusunu artırıyor. Çünkü şunun çok farkındalar. Emekli insanlar birikiyor. Sağlık sistemindeki gelişmelerle yaşam süresinin arttığını hepimiz biliyoruz. Bu aslında daha 50 sene öncesine kadar bir sorun değildi. Çünkü emekli olan her bir kişi için iş gücüne katılan 10 genç vardı. Bu oran da devletlerin emeklilere bakmalarına imkan tanıyordu. Devletler ekonomik olarak yıpranmıyorlardı. Fakat bu oranın 2035 yılında her bir emekli için 2,5 çalışana, 2050 yılında ise her bir emekli için 1,5 çalışana geleceği görülüyor. Kısaca önümüzdeki 7 yıl içinde dünya çapında emeklilik sistemlerinin çökmeye başladığını göreceksiniz. Belki de emekli maaşı sistemi kapatılacak ya da korkunç, karanlık bir senaryo bizi bekliyor. Peki bu kriz bireysel olarak sadece bizi neden kötü etkilesin? Bu benim, senin sorunun değil ki. İstediğimiz, mutlu olduğumuz gibi yaşamak neden en hümanist devletler için bile bir problem haline geldi? Her ne kadar birey olduğumuzu, özel olduğumuzu düşünsek de günün sonunda hepimiz kocaman, karmaşık bir makinenin dişlilerinden ibaretiz. Söylemek istediğim şeyi ufak bir alegoriyle anlatmak istiyorum. Tarih boyunca ineklerin sayısı insan eliyle hiç olmadığı kadar artırıldı. Bunun sonucunda biz insanlar daha çok süt elde ediyoruz. Ama bir buzağının emdiği süt miktarı değişmedi. İsterse inek sayısı 10 katına çıksın. Bundan inek değil, onu sömüren insan faydalanır. Elon Musk gibilerinin bunu neden bu kadar kafaya taktığını anlamanıza yardımcı olmuştur sanırım. Diyorum ve beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için, ayrıca kanalımıza abone olup videomuzu beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.